kesehatan COVID-19 untuk tetap dijaga biar kondisi kita mudah-mudahan aman dan terkendali. Atas perhatiannya dijamin. Terima kasih. Silakan tetap mudahan bisa diatur jarak tempat duduknya. Tetap kita usahakan untuk memakai protokol kesehatan demi kenyamanan kita bersama dan menuruti anjuran pemerintah. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سوء المأمول وإلى حضرته سيد الرسول دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمنا ولمشايخنا ولذوي الحقوق علينا ولجيراننا ولأهل قريتنا ولأهل بلادنا بالخصوص يا الله لجماعتنا الذين حضروا بهذا المجلس في هذا اليوم، وأن الله أن يهدينا بالتوفيق والهداية، وأن الله يختم لنا بخاتمة السعادة، وأن الله يجعل ضيق مسألتنا مخرجا، وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلح الجسد والروح وتوبة النسوخ، وأن الله يرزقنا العلم والعمل وينقذنا من الزغ والزلال، وأن الله يرزقنا أخلاقا نبوية والعلوم
على الدنيا وعلى هذه النية كما نوى عباد الصالح بسر النبي وآل النبي وبسر صاحب المولد أبي علي بن محمد بن حسين الهبشي وبجاه جميع أولياء الله من جلة رسول الله من المشارق والمغارب بالخصوص بجاه كرامة جدنا أحمد بن ممتاز ومتعب صاحب الإمام وأن الله بقبول دعائنا بقضاء حاجاتنا حاجاتنا الدنيا والآخرة وعلى هذه النية كما نوى عباد الصالح وبسر النبي وعلى النبي وبسرهم وبسر سورة الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق صل على محمد أعلى الورى منطقا وأسلاق. يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى ربي تحقق. صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء ربي صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق. يا رب صل على محمد من الشمل ما ربي صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد واسلع وسهل ما ربي صل على محمد أفتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي ربي صل على محمد وما آله ومن للحبيب يعشاق. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثاق. يا رب صل على
بحبل النبي ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطان الوالي برهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقدار الكسر. أرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلق إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشر آثر شرفه بعوالم الشهادة والغيوم. فما أجل هذا المن الذي تكرم بالمنان وما أعظم هذا الفضل الذي برد من حضرة الإحسان. سورة كاملة ظهرت للمحمود وتعثرت بوجودها أكناف الوجود وترزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد. حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا.
قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحظت العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعي بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصريح بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سلس ذلك الإذعان والتصريح شواهد وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغ خلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في أمة الجنة مستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم يا جل الصلوات واجمعها أزكى التحيات ووسعها على هذا العبد الذي وفى بها بالعبودية وبرد فيها بأخلاق الكمال وقام بها بالربوبية في مواطن الخلوة لا يقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها صلاة يتصل بها روح المصل عليه صلاة يتصل بها فينبسط في قلبه نور سر سعة به وحبه ويقسم بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا وصعد المجد في قلوبه وتفيعوذنا الشرف الأصل بوجهه وحبه ما عصر الأكوان بنشر ذكراه اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه نور الوجود العيون
فاغفر ذنوبي يا ربي فإني عابد بالذنب المضايع عالما السر مني لتمشي في ستراني عالما السر مني لتمشي في
أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود ذاته وألسنة الملائكة بتبشير العالمين داعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والقدرة كشفت عناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم النور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يضع عند وضي أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين انقسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم
كل داء يا مجيبا كل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك وصلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اكتسب صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، أولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، أوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا، برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل، إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة، وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة، وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية، ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل، فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود، أجملت في وصف الحبيب وشانه، وله العلا في مجده ومكانه، أوصاف عز قد تعالى مجدها، أخذت على نجم السها بعنانه، وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم صلاة
salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala sahbihi ajmain. Walamma najama bikum min dalari wa sabi Muhammadin kuda tawajabu ila Allah tasira bi sayyidi wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anjat alati masyhura wa bi alihi mahmuda wa antu balam bi amali bi maqula wa tawjibi tawjuhati ali sati wasilatil mausulah. Allahumma ya man ilaitatul jamul mawduda bira wa ala babi jati wa halu pada saha minhul huyudat wal gamira nat awajud bisalbi wa salladik sadal mursalin abdika sadiqil amin sayyidina Muhammadin alladzi ammat rasul alamin antu salli wa sallim ala dikali kamila dari amanatik wa habiyi syarrik amilika bisamilah habi akbar amila kabsasi bisabil abhar ikon madinah wa madinah qurbi wa marmar asim dari ibadah ayat kursi sadikal li ahli widad kadal qonain wa hafid qalain abdikal mahbubil halis al mahsusi minka biajalil hasais Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa ala daratik sabih min ahbabih Allahumma inna muqaddimu ilika ya jannabil karim wa nasika fi sarfil maqamil ajim antul jannabi raqatina wa saqatina bi amin ayatik wa taqajana bi yawlina wa taqallubatina bi amir ayatik wa sina wa ayatik wa tabarikana min sarfil qurbi ilaika wa ilahya bi wa ta'amalina wa taqabbala minna ma taharraqna bi min yatina wa amalina wa tat'alana bi hadrati ajal bi min hadirin wa bi tarika bi min as-salikin wa li haqiqa wa min al-mu'addin wa li ahdika min al-hafizin Allahumma inna lanam bi rahmatika hasati balaturimna wa junna jamila bi wasilatuna ila taqalatu hayyibna amanna bi qabli rasulika wa jibina bidin wa tawajjahna bi mustasbin antuqa bila mutniba minna bil gufran antuqa bila mutniba minna bil gufran antuqa bila mutniba minna bil gufran wal mu'siya bil ihsan wa sa'ila bi masal wal mu'amira bima amal wa tarlana mimman nasara hajal habib wa ajal wa wala wa zahara wa umma bil qadi wa sayyidi sabti awladana wa walidina wa laqdina wa wadina wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fi jami'il bilad wa dimrayat tanina qaumi bi yaqdam mansura wa malimal islami wal imani bi ahliha ma'mura ma'na wa sura wa hibillah muqaddal maqrubin wa didina madinah wa fi'lil munibin wa tabat taibin wa suramat ala ibadikal mu'minin ajmain wa bisral murtadin wa zalimin wa biutil adla bi haqqil hakim bi jami'il mawaya wa aqar demi jadi min al-mu'anidin minal munafiqin wal kuffar wa ja'alna ya rabbi bi'rinasi min jami'il balaya wa ja'alna ya rabbi bi'rinasi min jami'il balaya wa ja'alna ya rabbi bi'rinasi min jami'il balaya wa bil harjil makin min al-junubi wal hataya wa dimna bi amali bi sa'adika wa zikri bi matika qaimin wa ja'alna patopana muslimin mu'minin wa ja'alna patopana muslimin mu'minin wa ja'alna patopana muslimin mu'minin wa timlana min bihari ajmain wa salli wa sallim ala hajjal habibil mahbub sami wa arwah wal qulub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilai mansub wa yardawana alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma al-mukarramun wa muhtaramun, para alim ulama, para habaib, guru-guru agama, tokoh masyarakat, serta para juriat majlis aul rahimahullah. Rangkaian acara peringatan Haul Jadina Datu Ahmad Balimo yang ke-185 pada saat hari ini tadi telah bersama-sama diawali dengan pembacaan Maulidin Rasul yang dipimpin oleh Ustaz Syairoji, dan menyingkat waktu karena waktu dibatasi oleh para petugas demi keamanan COVID-19, COVID-19, jadi acara kita sangat terbatas. Maka acara segera kita lanjutkan dengan bersama-sama mendengarkan pengajian suci Al-Quranul Karim yang akan disampaikan oleh Ustaz Syairojuddin dari Kalimantan Tengah. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim wa sadaqallahu rasuluhun nabiyil karim. Majelis haul rahimakumullah. Rangkaian acara Haujatina Datu Ahmad Galimo yang ke-185 pada saat ini, marilah kita teruskan dengan bersama-sama mendengarkan bacaan manaqib yang akan disampaikan oleh Ketua Yayasan Syekh Muhammad Asad Al-Banjari kepada Al-Mukarram Bapak Dr. Kiai Haji Muhammad Husin MAG. Dengan hormat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir bi kitabika basarina wa taqwihi lisanina wa salah bihi sadrina wa istami bihi jasadina bihawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma iftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-mukarramun al-muhtaramun, marhaba ayyuhal alim ulama, khusus Bapak Bupati Sungai Selatan, hadirin Zuriyat Datu Balimo, wabil khusus Zuriyat Datu Kalampaya, yang kita hormati seluruh hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarrafa hadhihi al-ummata bil manaqibil 'aliyah wa manna 'ala ba'dihim bittila'i asrarihi wa ikhtara minhum bil wilayah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ma'dinil asraril rabbaniyah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'i sunnatihim as-saniyah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memuliakan umat Nabi Muhammad dengan riwayat-riwayat hidup yang terpuji dan memberikan anugerah rahasianya dan memilih mereka menjadi kekasihnya. Salawat dan salam atas penghulu kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembendaharaan Allah yang Maha Agung beserta para keluarga, sahabat, para pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ingatlah, wali-wali Allah itu tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka tidak bersedih hati. Membaca manaqib seorang yang telah mendahului kita menghadap ilahi Rabbi, termasuklah kita mengenang dan mengingat kembali kebaikan-kebaikan mereka, maka tergolonglah kita orang-orang yang mengamalkan suruhan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uzkuru mahasina mautakum, sebutlah olehmu kebaikan-kebaikan orang yang sudah meninggal daripada kamu. Cerita orang-orang yang dikasihi oleh Allah apabila dibaca menjadikan hati kita menjadi lembut, tenang, dan bertambah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wallazi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim." Yang artinya dialah yang menurunkan ketenangan ke dalam hati kita, ketenangan ke dalam hati orang-orang yang beriman, supaya keimanan mereka bertambah dari iman mereka yang sudah ada. Cerita mereka apabila dibaca meneguhkan hati dan menggentarkan sanubari kita dan memperkuat keyakinan dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah Subhanahu wa taala, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Dan semua cerita-cerita dari Rasul-Rasul Allah yang kami ceritakan adalah untuk meneguh keimanan hati kamu. Adanya mereka di satu tempat menyebabkan keamanan, keselamatan, ketentraman, kedamaian di permukaan bumi. Allah Subhanahu wa taala, "Ama kana Allahu liyu'adzibahum wa anta bihim." Dan Allah sekali-kali tidak akan mengajab mereka dan kamu berada di antara mereka.
mencintai mereka menjadikan sebab terkumpulnya dengan mereka di dalam surga. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ma'a man ahabba wa anta ma'a man ahbabta. Seseorang yang bersama orang yang dicintainya dan engkau bersama orang yang engkau cintai. Berkata Imam Abu Yazid Al-Bustami, cintailah para aulia Allah supaya mereka mencintai kamu dengan harapan nama kamu akan di hati mereka. Karena Allah akan memandang hati para aulianya dengan pandangan khas, maka sebab mereka mendapatlah kamu keampunan dari Allah dan keberuntungan baik di dunia maupun di akhirat. Menyebutkan Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Jain di dalam kitab Manhajus Sawi, apabila kita tidak dapat melihat atau bertemu dengan para aulia Allah, maka sebagai gantinya yang terbaik adalah membaca manaqib mereka. Berkata juga para ulama salafus shalihin, man ta'allaqa bi ahli sirri nala sirra wa man ta'allaqa bi ahli sarafi nala sarafa. Siapa yang mempunyai ikatan batin dengan ahli sir, dia akan mendapatkan sir. Siapa yang punya hubungan batin dengan orang yang mulia, dia akan mendapat kemuliaan pula. Berkata Al-Muhaddis Haramain Syekh Muhammad Alawi Al-Maliki, tidak diragukan lagi amalan yang paling afdal dan besar kebaikannya yaitu menebarkan manaqib para kaum sholihin terdahulu, dan di antara faedahnya yakni mendapat keberkahan para wali tersebut dan menjadikan terjalin hubungan batin antara umat sekarang dengan para aulia terdahulu serta membawa kepada pengikut jejak langkah mereka. Berkata juga Al-Imam Ghazali, siapa yang mencintai orang alim atau ahli ibadah atau mencintai orang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala atau mencintai kepada ahli ilmu serta kebaikan karena Allah Subhanahu wa taala, maka ia akan mendapatkan pahala sesuai dengan kadar kecintaannya. Berkata Syekh Muhammad Akhtar Al-Madani, paling besar wasilah mencapai husnul khatimah mencintai para aulia Allah dan duduk bersama mereka. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seseorang dikumpulkan bersama orang yang dicintainya. Dan diantaranya juga berkata Syekh Ibnu Hajar, sesungguhnya duduk bersama orang solihin akan termasuk ke dalam kumpulan mereka dan mendapat kurnia Allah sebagaimana Allah memberikan kurnia kemuliaan kepada mereka. Menakib Al-Alimul Allamah Qadhi Haji Ahmad bin Mufti Haji Muhammad As'ad bin Syarifah bin Maulana Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari, sebagaimana kita ketahui bersama bahwa semaraknya syiar Islam di Kalimantan ini tidak lepas dari jasanya Jaddina Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari dalam membina kader-kader ulama sebagai penyeru syiar Islam di Kalimantan pada khususnya dan wilayah Indonesia pada umumnya, bahkan sampai ke Asia Tenggara. Mufti Haji Muhammad As'ad adalah cucu pertama yang dididik langsung oleh Jaddina Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari, sehingga beliau mewarisi ilmu-ilmu agama dari kakeknya. Serta beliau diangkat menjadi guru bagi kaum laki-laki di dalam pagar Martapura. Kemudian beliau kawin dengan Puan Hamidah binti Abdullah, bermakam di dalam kubah Datut Taniran yang berasal dari kampung Belimau Kandangan dan memperoleh beberapa orang putra dan putri. Salah satu dari anak Mufti Haji Muhammad As'ad yaitu Al-Alimul Allamah Haji Ahmad menjadi pengganti dan mengemban tugas meneruskan perjuangan datuknya Jaddina Syekh Muhammad Al-Qasad Al-Banjari yang dikirim untuk dakwah Islamiyah di kampung beliau Kandang. Kedatangan Al-Alimul Allamah Haji Ahmad di kampung Belimau Kandangan mendapatkan sambutan yang hangat dan penuh kegembiraan.
Kemudian sesudah beliau menetap di Balimau Kandangan, Al-Alimul Allamah Haji Ahmad menjadi panutan dan rujukan bagi masyarakat. Maka banyaklah orang-orang belajar kepada beliau. Akhirnya keberagaman masyarakat Balimau pada khususnya dan Kandangan pada umumnya berdasarkan syariat agama Islam yang berpaham ahli sunnah wal jamaah, seperti yang telah dirintis oleh datunya Jadina Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Terlebih lagi setelah kedatangan adik beliau sendiri, Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Thayyib, yang menyebarkan syiar-syiar agama Islam di kampung Taniran Kandangan, sehingga Kandangan dan sekitarnya menjadi pusat pendidikan agama Islam yang dibawa oleh dua orang bersaudara ini. Al-Alimul Allamah Haji Ahmad adalah seorang ulama yang ikhlas dalam berdakwah baik siang maupun malam. Beliau membina masyarakat Balimau dan sekitarnya. Beliau juga merupakan ulama yang berani dalam menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Beliau sangat dihormati para muridnya dan masyarakat, serta pada diri beliau tertanam sifat-sifat kebaikan seperti wara', tawadhu, pemurah, dan sabar, sehingga menjadi tauladan bagi keluarga, murid-muridnya, dan juga masyarakat pada umumnya. Dalam memberikan pengajaran ilmu-ilmu agama, banyaklah orang yang belajar pada beliau. Bahkan menurut riwayat dari tetuha-tetuha dahulu, banyak dari bangsa jin yang mengikuti pengajaran atau belajar ilmu-ilmu agama kepada beliau. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kehidupan berumah tangga mula-mula Al-Alimul Allamah Haji Ahmad kawin dengan Aisyah binti Al-Alimul Allamah Qadi Haji Mahmud bin Asiyah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, mendapatkan 6 orang anak. Kemudian Al-Alimul Allamah Haji Ahmad kawin lagi dengan Khadijah Jamuntah, mendapatkan 3 orang anak. Kemudian beliau kawin yang ketiga dengan orang Balimau dengan mendapatkan 5 orang anak. Jadi jumlah anak dari Al-Alimul Allamah Haji Ahmad sebanyak 14 orang yang beranak pinak menyebar ke daerah Kalimantan, Sumatera, Jawa, dan lain. Di antara karamah Al-Alimul Allamah Haji Ahmad beliau, qala Allah Subhanahu wa taala, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang-orang yang paling takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama keramat beliau Al-Alimul Allamah Syekh Haji Ahmad beliau Haji Ahmad Balimau, pernah beliau melaksanakan sholat Jumat di Masjidil Haram Makkah, sedangkan beliau pada waktu itu berada di Martapura. Yang kedua, beliau mengerti dan bisa berbahasa binatang. Yang ketiga, beliau banyak mempunyai murid-murid dari bangsa jin. Yang keempat, beliau dapat menundukkan buaya yang ganas. Dikala itu Sungai Balimau dalam keadaan sangat mencekam karena buaya yang ganas berkeliaran, bahkan sudah memakan banyak korban. Berdasarkan hal tersebut, masyarakat meminta bantuan kepada Al-Alimul Allamah Haji Ahmad untuk mengusir buaya tersebut. Akhirnya dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, dengan doa beliau dapat mengusir buaya itu dan aman tentramlah masyarakat dari gangguan buaya dan beraktivitas sebagaimana semula. Ketika jasad beliau akan dikuburkan kembali pada waktu pemindahan dari Pematang Panjang ke lokasi makam yang baru yang kita hauli pada saat ini. Di saat menunggu prosesi pemakaman makam jasad beliau disemayamkan, terlebih dahulu di rumah Kumala binti Abdul Karim. Pada saat itu hujan lebat dan keluarga beserta masyarakat yang hadir merasa khawatir kalau jasad beliau basah oleh air hujan yang disebabkan
atap rumah tempat persemayaman jasad Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad dalam keadaan bocor karena sudah usang. Tetapi walaupun hujan lebat dan atap rumah itu bocor, tidak ada satupun tetesan air hujan jatuh ke dalam rumah tersebut. Ketika itu nampaklah keramat beliau. Air hujan tidak mampu menembus atap yang berlubang-lubang sehingga jasad beliau tidak basah oleh air hujan. Hadirin rahimakumullah, di antara keistimewaan Al-Alim Al-Allamah Syekh Haji Ahmad Balimau, Allah subhanahu wa ta'ala, jalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Itulah keistimewaan Allah yang diberikan kepada siapa-siapa yang dikehendaki. Dan Allah maha luas pemberiannya dan maha mengetahui. Pertama, pada tahun 2014 pernah ada seseorang habaib dari keturunan Al-Idrus dari luar Batang Jakarta berziarah ke makam Datuk Ahmad Balimau. Dan ketika beliau berziarah ke makam Datuk Ahmad Balimau, seketika badan beliau jatuh dan langsung pingsan. Maka dibawalah beliau ke rumah warga Balimau. Ketika beliau sadar, maka beliau bercerita bahwa ketika beliau ziarah tadi, nur dan cahaya dari Datuk Ahmad Balimau memancar keluar. Karena besarnya nur dari Datuk Ahmad Balimau, maka tubuh beliau tidak bisa menahan. Untung saja, kata beliau, tadi Habib Husin Al-Idrus luar Batang yang menolong dan menahan tubuhku, kata beliau. Yang kedua, dahulu pernah ketika Habib Umar hendak menghadiri tausiah di Jaro Tanjung, maka beliau singgah di kandangan untuk berziarah ke makam Datuk Ahmad Balimau. Ketika beliau di depan kubah Datuk Ahmad Balimau, maka beliau berkata, luar biasa kubah Datuk Ahmad Balimau ini. Setiap malam Jumat, kata beliau, di sini diadakan musyawarah para wali majub, dan Datuk Ahmad beliau langsung yang memimpin musyawarah tersebut. Yang ketiga, pernah pada tahun 1980 Al-Arif Billah Syekh Muhammad Jeni Abdul Ghani Sekumpul berkata kepada murid beliau, saya mau ziarah ke makam datukku sekaligus guruku. Lalu bertanya murid tersebut kepada beliau, wahai Abah Guru, di manakah tempatnya? Dijawab beliau, Datuk Ahmad di Balimau Kandangan. Menurut riwayat kata Balimau artinya tempat mensucikan diri, karena di kampung Balimau ada seorang waliullah yang mengumpul antara ilmu syariat, thariqat, hakikat dan Khalifah Syekh Maulana Jaddina Muhammad Al-Sad Al-Banjari. Yang keempat, pernah berkata Tuan Guru Jena Ilmi bahwa Kalimantan aman dari gempa bumi karena barokah anak Mufti Muhammad As'as yang ada di setiap penjuru daerah, yaitu Datu Haji Abu Tolhah Tenggarong, Datu Abu Hamid di ujung Pandaran, Datu Haji Ahmad Balimau, Datu Haji Muhammad Al-Sad Pagatan, Datu Haji Muhammad Thayyib Taniran, dan mereka semua adalah pasak bumi. Mereka juga digelar dengan wali pendawali. Ahlak dan budi pekerti, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Dan sesungguhnya kamu Nabi Muhammad SAW mempunyai akhlak yang sangat tinggi dan mulia. Akhlak budi pekerti beliau pertama tawadhu. Ketika bergaul dengan masyarakat, Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad bersikap sebagaimana adanya. Tidak ada sedikit pun beliau bersikap angkuh, meskipun kemuliaan dan karamah dari Allah Subhanahu wa ta'ala tercurah dalam kehidupan beliau. Tetapi dalam mengayomi masyarakat, Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad sangat bersahaja dan membumi dengan masyarakat sekitarnya.
Yang kedua, suka menolong orang. Dalam keseharian hidupnya apabila ada salah satu dari masyarakat minta bantuan, beliau selalu memberikan pertolongan. Bahkan ketika binatang buas sekalipun seperti buaya, mengamuk atau bangsa jin mengganggu anggota masyarakat, maka beliau membantu masyarakat dengan memagari sungai Belimau dan menaklukkan jin pengganggu tersebut. Yang ketiga, Al-Alimul Allamah Haji Ahmad, seseorang yang sangat humul atau menyembunyikan kemuliaan. Hal tersebut dibuktikan bahwasanya masyarakat di lingkungan beliau tinggal banyak yang tidak mengetahui bahwa beliau adalah zuriat dari Jaddina Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Kelampaian, karena beliau sangat menyembunyikan nasabnya. Yang keempat, beliau bersifat wara dan juhud. Beliau sangat menjaga suatu apapun daripada yang subhat, apalagi yang haram. Dari karena itu kehidupan beliau sangat sederhana dan juga sangat juhud, tidak memikirkan urusan dunia semata, tetapi untuk kemaslahatan agama dan umat. Yang kelima, pemurah. Beliau suka menolong orang dengan harta, tenaga, dan pemikiran, sehingga masyarakat Belimau dan sekitarnya sangat mencintai dan menghormati beliau karena sosialnya. Beliau yang sangat luar biasa kepada masyarakat dengan membantu dengan harta apabila ada yang kesusahan. Di dalam penyampaian dakwah dan mengajak menghadapi masyarakat, beliau selalu sabar dan santun, tidak mengenal lelah, walaupun ada di antara orang-orang yang tidak senang memusuhi beliau. Maka beliau tetap memaafkan dan tidak pernah membalas terhadap orang-orang yang menyakiti beliau. Bahkan beliau mendoakan dengan kebaikan. Beliau selalu istiqomah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyampaikan dakwah, tidak pernah putus asa dan berhenti sampai akhir hayat beliau. Menjelang akhir hayat beliau, qala Allah Subhanahu wa taala, alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Artinya orang-orang yang diwafatkan dalam keadaan yang baik oleh para malaikat dengan mengatakan salamun alaikum, masuklah kalian ke dalam surga dengan sebab apa yang kalian kerjakan. Waktu berjalan, tugas berat dalam berdakwah siang dan malam tidak pernah berhenti. Selama kurang lebih 37 tahun lamanya beliau berdakwah di kampung Belimau dan sekitarnya. Maka mulailah lemah kondisi jasmani beliau. Hari berganti hari, pada ketika Al-Alimul Allamah Haji Ahmad selesai melaksanakan sholat asar dalam keadaan yang sangat mulia, yaitu membaca Al-Quran, kalam Allah yang agung, maka ketika itu kembalilah ruh beliau yang mulia menghadap sang Khalik kekasih tercinta. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tepatnya pada hari Rabu tanggal 21 Rabiul Awal tahun 1257 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 12 Mei 1841 Masehi, dalam umur kurang lebih 68 tahun, maka langit pun mendung menyaksikan wafatnya seorang yang alim, yang dikasihi oleh Allah, dengan diiringi tangisan kesedihan keluarga, murid, jiran, dan para pencintanya. Kemudian beliau dimakamkan di Pematang Panjang. Qala Allah Ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam ridha dan diridhoi, maka masuklah di dalam golongan hamba-hambaku yang kukasihi, dan masuklah ke dalam surga.
Demikianlah riwayat singkat seorang ulama besar wali Allah Subhanahu wa taala Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad. Semoga biografi ini menambah pembendaharaan bagi kita dalam mengenal sosok beliau, sehingga apabila kita lebih dalam mengetahui peri kehidupan beliau yang ikhlas dalam berdakwah di kampung Belimau, insyaallah akan menambah rasa ta'jib dan cinta kita kepada beliau. Semoga dengan dibacanya manaqib ini menjadi wasilah turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita semua dalam surga firdausnya bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Al-Alim Al-Allamah Haji Ahmad bin Mufti Haji Muhammad As'ad bin Puan Syarifah binti Qutbil Bilad Maulana Syekh Muhammad As'ad Al-Badri. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitan. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian, sebelum kita menuju puncak acara kita, yakni pembacaan surat Yasin dilanjutkan dengan tahlil, terlebih dahulu ulun atas nama panitia pelaksana, atas nama keluarga di Belimau menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya serta penghargaan yang setinggi-tingginya kepada semua pihak, baik yang telah berhadir pada hari ini, yang mendoakan dan juga yang memberikan bantuan baik moral maupun material, serta kami menyampaikan ampun dan maaf kepada seluruh juriat dan seluruh hadirin yang berhadir pada hari ini. Terima kasih kami sampaikan atas nama panitia haul, atas nama juriat dan atas nama masyarakat beliau. Hadirin ya rahimakumullah. Selanjutnya kita menuju puncak acara kita, yakni pembacaan surat Yasin dilanjutkan dengan tahlil, dan kita mintakan untuk memimpin acara ini kepada yang mulia Ustaz Saifuddin dari Tenggarong. Fadhal. الفاتحة وياسين إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله، ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين وآله وأصحابه أجمعين، ثم إلى أرواح أزواج سيدنا رسول الله أجمعين، وخصوصا إلى روح من استمعنا ها هنا بسبب حمدك الفقير إلى عفوك ورحمتك الشيخ شتو أحمد Belimau, ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أن الله يتغشاهم بالرحمة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة لخيرات الدنيا والآخرة بسر الفاتحة. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين. وإنك من ورسول الله وكمن وأسلف الصالح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أوصيناه بإمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دوني آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة بيدهم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها عزيز العليم القمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلى صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى آلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان إلى صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين كان حيا ويحق القول على الكافرين أولو يروا أنا خلقنا مما عملت أيدينا أنعاما لهم مالكون يعقوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يسكنون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم لدينا محضرون تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون لو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون من نعمر نكس بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه السحر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا فما يأكلون وجعلنا منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون شيئا ولا إلى أهلهم يرجعون أنت قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله على النبي صلاة الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم
صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة وآية الكرسي والثلاثة من سورة الإخلاص والمعوذتين وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أصحاب الرسول أجمعين، ثم إلى أرواح تابعين وتابعين التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والأولياء الكون أجمعين، ثم إلى مدرة رسول الله خديجة الكبرى وعائشة رضا فاطمة سارة، ثم إلى سيد علي كرم الله وجهه، ثم إلى سيد الحسن والحسين، ثم إلى سيدة زينب وسيدة نفيسة، ثم إلى من جميع أزواج رسول الله، ثم إلى سيد علي زين العابدين وسلم مبرهم، ثم إلى سيد محمد باغر وسلم مبرهم، ثم إلى سيد جعفر صادق وسلم مبرهم، ثم إلى سيد علي العريضي وسلم مبرهم، ثم إلى سيد محمد الناقب وسلم مبرهم، ثم إلى سيد عيسى الناقب وسلم مبرهم، ثم إلى سيد أحمد بن عيسى المهاجر إلى الله وسلم مبرهم، ثم إلى باقي مقدم محمد علي بعد وسلم مبرهم، ثم إلى باقي مقدم ثاني أبو عمر بن عبد الرحمن السخاف وسلم مبرهم، ثم من جلة رسول الله من المشارق والمغارب، ثم إلى روي بالنصوص الله لصعيب العالم الأبي أبو بكر بن سليم، ثم إلى قطب العنفاس أبو عمر بن عبد الرحمن العطاس وصي علي بارد، ثم إلى روي من أهل المعلى وسبقة والبقي والصرايا، ثم إلى روي عبد القادر الجلاني وسلم مبرهم، ثم إلى سيد عبد الكريم السمن المداني وسلم مبرهم، ثم إلى روي جدنا سعد بن عبد الله البنجري وأصولهم وفورهم وجميع ذرياتهم، وإلى روي آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا ومعلمنا ولمشايخنا ولذوي الحقوق علينا ولجيراننا ولأهل قريتنا وبالنصوص الله لصاحب المقام من أولياء الله من عبادنا الصالحين رهجدنا العليم علمان دادو أحمد بن ممتاز محمد أسعد صاحب الإمام وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرار وأنوارهم علومهم بالدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم من غير سابقة ولا عذاب، وعلى كل ما نوى سلف الصالح بسر النبي وآل النبي وبسرهم وبسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين اللهم أوصل وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من قول لا إله إلا الله وما سبحنا الله بحمده وما قلناه من يا الله يا الله يا الله وما صليناه على نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نقدم ونهدي ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل والصحابة أجمعين ثم إلى أرواح أزواج سيدنا رسول الله أجمعين وخصوصا إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى ثم إلى روح سيدتنا عائشة الرضا ثم إلى روح سيدتنا فاطمة الزهراء ثم إلى روح الإمامين الشريفين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وجميع ذرياتهما أجمعين وخصوصا إلى روح المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى روح المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن ابن محمد السقاف مولى الدويلة وخصوصا إلى روح سلطان الملاء قطب الأولياء الحبيب عبد الله بن أبو بكر العيدروس الأكبر وجميع سلالته وتلامذته أجمعين ثم إلى روح فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم وأخيه الحبيب عقيل بن سالم وجميع ذرياتهما أجمعين وخصوصا إلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس وأصولهما وفروعهما أجمعين ثم إلى روح قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وجميع سلالته وتلامذته أجمعين وخصوصا إلى روح صاحب المولد الإمام الولي والقطب الملي الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي والحبيب أحمد بن زين الحبشي وجميع ذرياتهما أجمعين وخصوصا إلى روح سلطان الأولياء قطب الرباني سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وجميع تلامذته وسلالته أجمعين ثم إلى روح قطب الأقوال سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان وجميع تلامذته
وسلالته أجمعين، وخصوصا إلى روح العارف بالله عالم العلامة الشيخ محمد أرشد البنجري وجميع سلالته وتلامذته ومن انتسب إليه أجمعين، ثم إلى أرواح جميع ذرياته أجمعين، وخصوصا إلى روح صاحب الحضرة والمقام الشيخ العارف بالله دكتور أحمد بالموت، ثم إلى روح الشيخ العارف بالله صاحب الشيخ محمد طلحة، وخصوصا إلى روح الشيخ عبد الحميد، ثم إلى روح الشيخ العارف بالله صاحب بقتان أرشد محمد أرشد لما، ثم إلى أرواح جميع سلالته أجمعين، ثم إلى أرواح جميع العلماء العاملين والأولياء الصالحين، وأنت أعلم بأسمائهم يا رب العالمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، اللهم اجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم، اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار واشتراء لهم من النار وبراءة لهم من النار وعتقا وسلامة لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع قبورهم يا الله. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل يا الله قبورهم حفرة من حفر النيران، إنك أنت الحنان المنان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. اللهم اجبر انكسارنا وارحم تضرعنا واغفر لنا ولأمواتنا وحينا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل يا الله في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، فتقبل يا الله يسير أعمالنا وتجاوز عن جميع سيئاتنا وزلاتنا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد البشير النذير وسراج المنير وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصده واغفر لنا
كرمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم يا رب فرج على المسلم يا أرحم الراحمين يا الله يا الله قبل جميع الحجات يا أرحم الراحمين فرج على المسلم تقبل الله منكم. Dengan tandakannya bacaan doa tadi, maka selesailah pelaksanaan atau peringatan Haul Jedina Datuk Ahmad Bolimau yang ke-185 pada hari ini. Sekali lagi atas nama panitia pelaksana, atas nama juriat dan atas nama warga masyarakat Bolimau mengucapkan terima kasih atas perhatian dan ampun maaf jika terdapat kekurangan. Marilah kita tutup acara ini dengan bersama-sama membacakan Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wa hidayah wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.